Hello guys, hope kuri ase sob bhal thakibo na. Aji bi notun video te ami khan sob ke welcome kuri ase. To guys, aji to moi ekta jaga te pahunchi na ase, Hongphoi bosti te pahunchi na ase. To tate kila ahise koile to pastor conference te ahi na ase. To tate moi to pastor to nohoi de, hoile bi mohan Pesok Bumeinok la driver ase, etu karne pastor ke loi kena ahise de. To sati khan, ami khan Konyak na, Bumeinok la driver khan, sati khan bishi ahi na ase. Aro pastor khan kiman ase, sob jama kuri na ase, pastor conference program to. Aro sati khan bi na, bishi china jana hoi ase de. Ekta ekta najani na thaka na. To, tai khan opor te bi dekhai dibo. Aro yate Hongphoi bosti to hoile, ekdam bhal jaga ekta ase. Aro ghor khan bana hobi, church khan bi eman bhal para, eman sundur para banai na ase de. Etu khan apni khan nedekha manu khan bi sai lobi. To moi la sati khan bi apni khan opor te dekhai dibo. To ki ase moi para tak apni khan opor te moi dekhai na jabo. Etu karne apni khan aji la video last tak sabi, bishi enjoy ekta video hobole ase aji la content to na. Etu karne apni khan moi la video opor te last tak sai lobi de koina apni khan opor te request kuri di ase. To chalo apni khan sai dibi. To guys, etu ase mohan driver khan rest kuribo karne. To mohan karne dia la ghor to etu ase de. Aro gari khan to yate ena parking kuri na ase. Sabi, gari khan to bishi bhag gari to ground te rakhi na ase de. Yate to kunba para gari khan bi rakhi na ase. Aro mohan yate pani mohan yate use kuribo di ase. Jaboka Baptist Church la gari ase dei. Ase, kineka? Kuntu la driver thakise apni? Ami Mokokchung la driver ase. Mokokchung la na? Hoi, hoi. Yate ahina, Hongphoi te ahina, kineka? Aya, bhal ase dei, ki misa, bhal ase. Chale kina homaise? Ai, chale bi, nije la ghor te ghumai ase, ghumaise. Acha, thank you. Bhal, bhal ghumaise. Acha, thank you. Ye vlog banai ase na? Hoi, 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 hoi. Bhal, bhal kiba kori de. Acha. Hey, support kori de, tai ke de. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Ekdam humble ekta manu ase. Oh, thank you. Tai ke ekdam mon di kena like bi kori dibi aru share kori dibi. Acha, thank you. To, kiman sal hoise apni? Ami to 3 years running hoi ase de. 3 years running na? Hoi, hoi. Bumeinok la gari chola ase de? Hoi. Church la gari cholai kena 3 years running ena hoi ase. Acha. Acha, acha. Thank you, thank you, thank you. Chalo. Ekta ke na jani na ekdam khushi pai ase. Oh, thik ase. Thank you de. Hello, bro. Hi. Kineka? Bhal ase. Kuntu Bumeinok la driver ase? Tutuk Chingkho la. Oh, Tutuk Chingkho la. Oh, yate Hongphoi te ahina kina lagi ase? Ekdam notun jaga te pahuncha pa ekdam khushi pa koi ase. Acha, acha. To etu apni gari chola bise, Bumeinok la gari dhora bise de, kiman years ase? Sal bi hua nai. Sal bi hua nai na? Acha, thank you, thank you. Ekta ekta ena china jana hua to ekdam moi bi khushi pai ase de. Thank you. Thank you. Etu ase guys, Konyak Baptist Church, Mon Town ase etu gari. This is Village Baptist Church la gari. Mohan homai jaga te ase. Etu khan sob toh yate driver khan he ase. Bumeinok la driver khan. Hey bro, kineka? Yate Hongphoi te ahina kineka khushi pai ase na nai? Bro, apni kuntu Bumeinok la driver thakise? Hoi, hoi. Chauha la na? To, Bumeinok la driver howa pichete kiman years ase? 3 sal hoise na? Aru ekta ekta ke jani na ekdam khushi pai ase de. Thank you, bro. Hey, hello, bro. Hi. Kina? Ekdam bhal ase. Acha, acha, acha. Apni kuntu Bumeinok la driver thakise? Moi Chumukedima la ase de. Chumukedima la na? Hoi. Yate Hongphoi te ahina kina lagi ase? Bishi bhal lagise. Acha, acha. To apni driver Bumeinok la chola bise kiman sal hoise? Moi 1 sal bi hua nai. Moi hua nai hoise. 1 sal bi hua nai na? Hoi. Acha. Moi bi ekta ekta ena jani na, ekta ekta china jana hua toh ekdam khushi pai ase de. Hoi, hoi. Moi la video te bi sai dibi de. Thik ase, sabo. Acha, acha. To guys, apni khan dikhibo pari ase, etu ase Hongphoi la church ase. Eman sundur sabi la. Eman bhal. China dekhai dibo apni khan opor te. Guys, sabi, ena ase. Eman sundur banai na ase de. Aro sabi design khan bi dikhibo pari ase na. Etia toh hoile bahar he dikhabo pari ase. Kile church toh etia charge loi ase. Bhitor bi ekdam sundor ase dei. KBBB ministry la gari ase etu. Back side jai sabo, back side kina ase koina. View toh sabi, eman sundor dikhi ase. Jaga bi enika bhal ase dei. Aro church la back side toh ena ase dei. Sabi. Golden hoi dei, church toh enika sundor ase dei. Aro church compound bi eman sundor para banai na ase. Aro etu khan toh hoile photo booth khan bana laga ase dei. Sabi, photo booth bi eman bhal para banai dina ase dei. Hi, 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 hi. Chalo, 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 chalo. Khichi dibo ekta. Wah, eman handsome dikhi ase kora. Nai, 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 video nohoi. Bohibo, bohibo. Dei. Olop smile koro na. Ena. Etu khan toh church compound ase dei. And etia bhitor te jai na olop dikhai dibo, church bhitor te jai na. Sabi ena ase dei, church la bhitor toh sabi. Decoration toh nokobi, eman sundor na, flower khan toh bi. Tahan la stage toh sabi, ena ase dei. Hello, hello, bro. Hello. Church toh eman sundor na? Hoi. Aya, kina bhabna kuri ase church bhitor te ahi na? Ekdam khushi pai ase. Ekdam khushi pai ase. Bishi bhal ase na? Bishi experience kuribo pari ase na? Hoi. Yate khai ase dei, bhat sat toh. Etu compound te eman bhal para banai dina ase dei. Tahan bhat sat yate banai ase dei. Moikhan khabole karne na, bhat sat yate para banai ase. Yate ama khan ase, moikhan logote tahan para bhat sat banai na khilai ase. Ama, kiba ekta kotha koi dibi na, hello koi dibi. Hello. Ekdam khushi pai ase dei, apni khan para. Bishi bhal para bhat sabji banai na khilai dia karne ekdam khushi pai ase dei. Acha, acha, thank you, thank you. Etu bosti la ase na, sob toh? Acha, acha, acha. Ekdam khushi pai ase dei. Bishi log kuribo dei. Chalo, chalo. YouTuber, YouTuber. Etu YouTuber ase. Yes. Welcome to my channel. Ekdam khushi pai ase dei, apni khan la bosti buli na. Ena la somai ruki thaka. Acha, etu boinu toh koi, boinu toh kote ase? Acha, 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 boinu toh etu ase dei. Ki bosti la ase? Tabu village. Tabu village. Oh, eki manu ase toh. Tabu village. Ekdam khushi pai ase log kuri na. Nice to meet you. NCO Noklongsu ase dei. NCO Noklongsu. Search kuri na sai dibi dei, morom para. Ena ase dei, guys, sabi view bi eman bhal ase, goa nisina jaga toh ekdam bhal jaga ekta ase dei. Ekdam sundur jaga ekta ase, sabi. Yate para olop bosti, olop bhal para cover kuribo pari ase. Etu hisab te dekhai dia ase dei. Etu ase aro morung na, tahan la morung ase etu. Morung la bhitor toh ena ase de, sabi. Sabi design toh eman bhal para, eman sundur banai na ase de. Morung bhitor de. Wow. Kun para bi banai ase, oh, eman bhal design toh. Guys, etu toh hoile tahan la ground ase de, tahan la football na ground ase. Aro mohan la gari khan toh bishi bhag yate parking kuri na ase de. Dekhai dibo de. Koi bro, apni la gari toh kote thakisile? Ase de, Bongkong Baptist Church la gari. Sob la toh kobo napare, bishi gari hoi ja karne na. Opor te bi bishi ase. Hello, hello. Yate ahina kina khushi paise? Khushi paise. Chukri khan dikhise? Dikha nai chukri khan toh. Chukri khan dikha nai? Hoi. Eman bhal bhal ase yate. Moi dikha nai. To, apni laga bhabna ki koi dibole mon ase ekta kobi to? Moi bhabna toh. Hoi. Moi bhabna toh. Etu Hongpoi bosti khan ke ki kobole mon ase? Hongpoi khan bosti khan ke? Hoi. Khwa lowa thik khela ase, etu khushi paise, Hongpoi khan etu. Acha, acha, acha. Etu. Aru etu ghas dikhi ase? Hoi, etu ghas toh koi, ekbar sabo, dekhai dibi. Etu la history jane apni? Moi tu najane. Sundor ase na etu ghas. Oh, ekdam sundor ase. Etu keneka bi ola la ghas ase, ho na? Guys, sabi. Apni uthi sabi to. Hussa bi hoi thakibo pare de, snake thakibo nisina ase. Snake dangor ase koise, apni khai lobo. Wah, ekbar uthi sabo moi bi. Chalo, sabi, guys, khuri toh sabi, ki la khuri ase. Kineka bi olaise sabi to. Rosi bi nohoi etu. Etu chingom laga. Major sap. Major sap ase etu. Chalo, bohibi. Etu ghas toh eman bhal na? Hoi toh. Aina tu koa nai. Awe, sabi toh. Bohibi lage. Ena ase, ghas. Rosi na etu ghas ase, kobo napare de. Nai. Jump kuribi na baba, tate. Ki ba hoile bi ki kom moi tate para jump kurise koile. Hello, ka. Hi. Baba, bhat khabole mati ase koise. Thik para dababi de. Dababo ki? Daba. Ki mangso khabo to? Gahori khabo. Gahori? To gahori bishi bhal ni? Oh. Bro, apni to ki manu ase na? Langmeng. Langmeng, Langmeng Baptist. Tabe ase to. Oh, hoi, etu koa ase. Wangla to kuntu side para jai, baba? Oh. Acha, acha, acha. To guys, etia toh hoile bhat sat khai loise, ena hoina moikhan rest kura jaga te ghurai jai ase etia toh. Thik dabaise de, gahori mangso. Aro ki ki mangso ase bi kobo napare de. Alag alag items bishi ase. Thik para dabai loina. Etia toh hoile digest kuri lobo karne na, moikhan rest kura jaga te yate punchi na ase de. Thik pra khaise bare, bro. Kila mangso khaise? Acha, acha, acha. Thik ase, thik ase. Eta toh digest kuribole life baki ase na. To guys, etia toh thik khaba na, olop digest kuri lobo. To aji la video lole iman take dekhai di ase. Next la video te khushi para log kuribo, aro kiman jon sai dise, ekdam khushi pai ase. To chalo, next video te log kuribo. Bye bye.